Yamono mancho morere kontra kutengereta seni Ndizi TV bana butambe inchenda mwa Steven captain 001 roiga kocha masema kuru nsemo ya Nyaure ground tubatire bagaria bene yo kwemanyi igoro ya omose mukuru nsemeye nkwaro rukurwa sebe bana na watu mugano mutamba samana rengete nkoyo ogosori chitimu chinyinge sano kiraboniga airanireka kogosori ase team yanka igotonyegera twemanya mangero mosori tubate kuru nsemeye autebia mange gwetro bugima bwaye na saba chibechi gosori twemanya mange igoro ya igo mbuya mono sana noche amazoezi geresole kwa mnyokere sana na mnyokere sana Rege kwa garanda ke ba komnyokere sana iga ya yo maite kare to kore zoezi baro to kugira murabo na ndezo zoezi to kore ni nkongwake kiara ntubwate timu togochigo face Saturday. Okay. Abutora awe. Okay. Mbuya mono sa gonde bona se faida ya bari bakuri boni esa TV na bakuba TV ile tali yao na ndake ayenkoro nse mu kilio ko nse mu iriya boiboru esokinerete. Sa mareta ngoro ko Benjamin OSORO lakini abanyakero abantu nkaga iga bamaite muna MORENO. Olige ile tali ana Benjamin abo nabo bantu bawo kubolio iningo. Nje no mwalimu nasomereta ze skuru ya Zitek kwa kanale ngompira kurukare na gete Kenya under 13 ne matento ikavwatorera mange kurende kinga nchoto kwa manyanda ka eno mwalimu tamanya mangada ke iro bwalimu na kyokorengana na mangana yega sekonde bono ayeboy borunko runsemo kali na kiro kiranda kamana yemepira seme yokinirete oyiboreire na rengororo nja ngigolero nkaga iganyaware no nkinirete gaiga ngo kurunyaware ntware ngwa ko mupira nkaga igara kinyuma ntwa bwatondore ngo to support Pono konyo tubwate local clubs juniors imbai konyo supporting ya mon kerane gete miaka nge sabaiga ngararu ngaga nkaenda Nairobi aria sebono na nzete go train wase timu egoro ku itop elio ole bado ensema ya primary kerende primary. Okay. Andake nkai garo tabandake bamba bagari ngama kena ntumaite save nyole vinge bana bakibarumba ariko guma baga yoko remepira buneye kubeka GP na kiga baka kiba diora tebe ba kumeta se chikosori korwa se kenyole kenga kiyawo bagaka mutobwato mugaka muna kama omwalimu ole chiaza renge tubwata abantu muna babo mwando babo tenyo bageto mupira gaiga no gochi iranda moino bamenyeka inaso wako konene inche abantu aba bamonite bagatokonya barengo toletere mupira geti batubekamo ribago train bakora batubekamo baratoro kezo ezi konya komunyoka waka chipasi hakuna kwa abantu batwanze kumapira yanda kego gote bana kabaga kaba bakoro bali bagete gose bali baditayire kane babatiri bagali abene ryo twari impactase abagosori babona mbabwate nene sana kiara na bato mentete kere twarenga abato abande twatete kwa kompiro ri wandibo Okay. Ndwa maetenga talent nero yo mupiro yo kiara twakaboire dirandi twakakiriri sakarario kasi andake kunege nteki sana kunda bona Kenya kaenda ko Gusii wande wachita chense mo cha Nairobi ko sasa mukiri wande bikere kwa Gusii ese kwa yote bona eso ukora umupira buya na ruete Gusii gaiga ngaenda mu anti ya Nairobi kitengela gari ona yaoro getibu ase timu nero ya rengoro kuitop na karude skuru maragoba na nyoba gwa kaga gwa gatige fumbi nje ngajanga boliri baganga tingo cheza coach nero rengoro roga go rengoro kukasim akangandetere egekoroto na wate gekoroto yo waka mpira trochina ruete Gusii na anti ya omatenga no mpiro gwa gatago tagagotegera matakore ko tukio mupira dige korege skuru tekoba ona ngikoro tukio mupira nganza go train na ndenga mogoki na asite wa kompira ga bona ganza go toro ki basics jo mupira wawe tufane senga ntoni matesa bana bake mbale konyora mabaga mono aliandake abange bakagosoira mupira ensemo ya primary se school na even ne school anjite chigosori bona konyori baga ensemo ya etop lakini club kiabene kenge kiabana boka kialenge kiabana na seniors pale mbale ngoro sai ba wa karija na usi meta secretary lenga bana bange baito disi atwa ko mupira gwe disakarario katima naye privilege kiri kwanyorete amona abana mwaringa se etop FC mwanyorete bari abaniro ko sori mupira bona mubwate coach mubwate ebintu byo go train mubwate mupira tofauti kinu mwaro tekana na abana ko na abana bande tofauti tu abwate ntundu abwate coach ntu arenga nda chigame chiare
that refreshment umwana madakero murusi kisobo gaiga ukamuira asageni kwako mupira nera akogoka twabata abantu bagotoro kimno gwakaiga nande ntwarenga togonyero kerenga kiena baketwarenge bagatoro kibesi kicho mupira twaranda twara iru mupira ya menene chabo so baka kera chigwaka twara aligere ligari iyo myaka kiyo kwanira yo 2013-2014 ekunege ntekia sana korende bono ndaki kwa bere semo ya e-top kwa nyoro irama bagati manyandake skills kwa nyoro kwa semo ya e-top eskuri ya yapata baga sports wese kwa ukitibeka tu semo ya e-top yoka ese chosoli cha e-top ese primary ya ngakie etwarengo chitumeka ase isiko gaigoka ngakie skuru nyinge njiarengo chiringe skuru ene eyo mupira mo kono no skuru eyo twagakire sports yakego chiasera kono ntwarengo nya support nene kuru ase skuru nare ngero atabana ke gwetera aga academy ga kwanyo tege chigosoli skill keri kwa someti baka wale oratebe ikendelero usinjire kwa kumupira study ya lero ne ntone someti kana naringe e-top ntone someti nga as a player kimbwanere tiko kwa moyo ekere twakiru na twakuchigori sana kono matonyo ari timu chinyinge kaga ekere chiafungiru chigori chinyinge chiakuro moyo abantu baruro moyo ntu muntu twabwato lengo toigeri mune coach na mwakuchigori still nabo kwandira ku give your best as an individual player na ande wiko engage aba bande chi player ichinde chitwaro moyo munoyo wakorire kwarukabeire e-top primary school wakorire wachire wonense mu secondary sima secondary yo ochiete na ndage usene nesaletio bwa mate kwa bwatena academy ya e-top ya secondary bona kana akorite iti na iranete Gusii gaiga ngacha Gusii gaiga kanda amabuko secondary nona asomete mabuke moya Nyaribari yamo nona asomete kuruororo ali ntwa abwate sports njarenge mono ngakieyu nande mbarengo consider nga baire juniors mata bande mubere mbaroto tubwato muberomo kono bagachorira rikare mwalimu abo chorigere banyama banene obali kase ase team kono konyora abande ne bano matu mupira tubwati that exposure yogo chia sempiro ya sport mwalimu wa games umeshtakiwa mutie kwa gamba ndo kwati mebere meneno yoka keremo chore list ya bali bakwenda chigosoli baroro barabake bamaite gwa ko mupira mutaba ya mabaga korende imyake mingi gocho bosikere babeira banene murade bakosori mutebe asita mwetali bagase skuru ya itoigo mana kibana nkorangana ni mura bagosori bonsi ndimo baligiri kwetiro bosibu abo korende kwetere byego byabo kere mwanya kwa mukwa beka geti igote bana basically high school tonyo litima baga mange kwa bosori korende bono kwa korre high school urabana ke college ochiete ose club wasoete ya tinko ready kuro mabuko na chiete skuru koroku St John Sorogari riere Nyaribari ange na Mosora ali getunugura ali orogare no onso merete ara gete mpira na orogare no Mosora abange bane n'abasani bane bono bali baisiko na bubama etukubwa etimu yenyene yeskuru meto ikerabaka wa leo ni goro mwalimu wikirabone ati manyandake inke wiwetekera korubuya ne bagwetera CBC wetere osewetera mangane chosori chichi skuru inda bana avange mono baigwe biego gusebya banechad ase chiskuru injege ndona tebe kulingana na sports che chiskuru tigaba chiskuru che guribaga chinyare koira young players baba eribaga bacheso mpira madokonyo chiskuru chinyinge esa orchitete ko focus ya mpira chialeta abantu ba cruise kwa abantu ba quality skuru karesa orchitete ko progress ama muluki bono banyoranga ba good shine the young talents barase chiskuru echo meaning omwana olorenge form 1 umato mupira takonyo ibagalio go shine talent yae bono njenali ngosabanga ba make sure kere sports che secondary che skuru chigokoro abana aba banyore ba nabuboka banyoreri baga yo participate ase mchese nemete talia ya moment manda ke wisne kese ngenjo na mangene ko yarchi skuru abana bataga neiri baire chi student ID kwanyorana kense meri abatenelibe chikosoli andake bairera abana batali bagosoli konyorari baga korende negetire getabe konde gwetere wizara ye chisemi nibaza chisemi chisaine kiranyare ko bachiwakyana niyo muchandoyo tabeta kwenda somo tumukaye gatokorana semo ya kabere na atebigore ya Zitek inki Zitek ya koleta se mangana gete gosoli yaye mutimo komakeigo kwera na tore.
bono ayebona umwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. OSORO Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. OSORO Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nige korwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro. Abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation, ultrasound, CT scan, X-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Kobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore. Okubarwa goke no kubarwa okonene. Boigo mbabwate eduka ya mariogo. Ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke bere na nye. Gwancha bare insurance chikobwatia NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson, Britam, Trident na boigo area ya AAR. Naboko batarera asenyagatari yabo ya Ram ange nekigambiro ya Kisii. Gose nabo wake simu wetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Mwakia igo ime ya Ndizi TV muruberi wechi gosori na nchende ya Steven Captain 001 tuwente kwe manya mange igoro yomo gosori ya motopata ya goro ase team ya Mayaka FC tuwente kwe manya mange sa faida ya bali batako nyore nseme ntanga na bako wanyulili etari yao ase rieda te angoro ku Benjamin OSORO bati manye kaine nga MORENO bia mwana sana MORENO wana ndake kwa vile seseme ya orogare kwenye narama amabagama kigo yoko gosori kwa kolire college na korete nkaenda sengarangirwa se university ya Zitek alibono nona achieto roro nkanyari baga kanyore coach okoroku kitolo agatoa chance muna ji first year mwachire mwensp agatoa ali baga ngaorio ndi wensi oraga niko swazi team Zitek enyene waka division 1 aseboniga nande ne team enkongu ase sai ono agatoa ali baga ngondo wensi omade wako mupira twakoire riba ibaga na bogo cho train tokorole rinde tokonyesoresha ase timu yana na Zitek ngoru barama baga bao kwa pa scholarship ba korigiri ba kenyomba and they give you allowance after every match ono njan supported sana muna njekera na ngwa kwa mopira ndake sebe ye fisi ba okonyete mba ngonyete ase fisi ba rengo ngakanera 30% akane chini poro ni matana ke ba okune omoyo ne chigo audience mu secondary university ya wikari teverena mane vitabu ne biasara wanda kembu ya kikero kwa ndene chigo sochoka ba consistent nonya mbeke sema ya college anda kembara ora bakwanda bakwo moya ndake kere bakorire secondary batigire byo bya secondary kere baikire college mwana ye byo babwate ne ba music de bana mwana table tennis babwatu kapi batia ne chigo soli biti manya rumbu yaki bokwanderera chigo soli ne byo byao nonya kwa
kwenda ase college. Ekere njengo advice young players abakwenda ase college bagendre na masomo abo buya kiagera after all ndoche tokani bintu byao ngaki mupira ngocha gwikorenga kiakora at least no bwata soko haso urunande bono toenda ngabono concentrate mono tigekere side ende talent also they always say a talent yegwaka na mono kubwana na masomo ya bono at least talent ilikuwa bwate gendo nyegendereri kiara na bego gokonya kubwa bange baetire gokonye kubwana ne bitabu bitogosoma bono nje ego balance yebi aiga masomo totigara maiga na se talent yao tema go push ne batubwati bageri orana temete kano na e-top SA Academy kwa ngene ya kweta mabaganda kiyo gutwara abagosori buna teammates gutwara coach secondary tebet mono kwa ndire sebone college bobwate coach abagosori rabange school deputy gero ron kwende wikurwanira bagari yao naye nakyo nyari tuko kurundira bagari yao nje igari na rengo nyo bagaraisi totiganye le tuachete friendly as a zitek tuachete work wazito ya bwata akina Juma akina omo Gusii oyo wa crossover birongo wega wa oraka Kenya bone ngakieri gari abantu njene fullback na rengwaka fullback ye kanyora injari ye karoka na bononga asichi sabu ninje bie kambwate litukolirindero na rengwe bacha egachikori ne center back bone coach kana nini assistant coach agande na bugu cheza ga bone kana na cheste game yo kanyonga cheza buya coach ibone kangya kongancha bone mpaka kangya konga time na toenda chi game chi nene mne waka yanga 2010 yambeka 60-70 one gaikera pake konga full time igonga swane system yabo yo wako mupira yara kreme taba sanga bocha valira sana bakwe mincha tini konyora play time ya set timu etora vange competition igere igoro ngora advice mo solo le set timu neyo erinde anakana nyara konderie ke wakiae ase abantu munabu akare timu egwate players abange oinoro mogoko which player no ninje ngogoka yo bwento gokenga at least a competition nero toenda ase timu olegabu egoma de timu imo konya na gokonya ranger yo ndete yo stand up one kere mura abange matenga onye ne full back ye mura bantange batano arribo na limoko gasa na ogokorezo ezi mono so that gokonya no 5 minutes oko make sure wachezire buya outshine yo nini ngonyo are playing time no 5 minutes aso mucheza chomu that is a good time era chikogera guchi time chinyi andake ngelikuwa chengerete gwetera zite kesenga imeka kwa beto ikakorwa rabono wali mukwara basomera ikira wana kwa bero mwalimu na kengeri yawo chengerete kwa mogosorio zite ngikeli chengerete kwa mogosorio zite kege nton chengerete kwa mogosorio zite na nyorete chi certificate njiankonyete ngatara enseri ya Nairobi ngaenda Mombasa sentare nkoenda wakangoroke binte binge wakumpira maturity way umupira yani maturity way tawate ngomupira uri waka muno monto mai kari egento kerio batemeke ke ni umate kolani e bowlinga umupira oyo abantu aba bagokora iga nkyo gokora ebina bye bintu na alane tigari aziziteke bon kero mate chitimu nchiro chibwate chigochi yasengenche ngao nere waka ekolonche mepira nere gocheza umupira na kimugwente gocheza mune chi defend ebina bye bintu bona ngendete ko soma gari kuruzite klima ite kwa graduate ribuna omwalimu wakolire ego ndura nite Gusii kana ende na graduate magaki na graduate 2021 okay ngaira na Gusii gaiga kutokara ke mepira ya kenyoro iga nganyora injury then kuruna nyorite injury ngaratiga matuka mangake ono ekere timu Mayaka yachite kwanza na konyobona ringo recover abantu barenge gaiga bakara obwa gonsaini ndene kere bona abanyene bacha baswa sente gwate injury gosaseki yani rende ball ya ne arenge senga isa ori injury eri recover but bona abanyene kere bachite gotine timu eri barusi abantu bali timu eri bone Mayaka yegatwara chinguru bone gateikero omonto nchu monyene ori akarachite bagateikero omonto nchu tosiekeronde nchende tiru na yusa ne secretary yae oyore machoni ne ronde tetega bagante ba maite ngwa kando mupira bakangamini bagate enjoy yo training na into then bona kere na ngete wako mupira nga training ngako mupira nje kuru county league na rengo ikaranse bench na ande na bwato bena maite ngaki time ya nengo ikere bona kere na ngete kwa kujideka 2010 nganya go shine bakabone
woniga eko chinga minute. Okay, igona position kwa de gwaka left back. Woniga ngwaka full back right back. Full back right back. Full back 2. Ya sana timba yanda ke full back ne chinyinga eno ruri ori goteba. Kore na EPL to gocha to bwati mono sara go La Liga go Italian Serie A. Full back kyo sengima wanchite sana. Inchenga jito mondo ko Reece James. Ya Reece James ne full back ya Chelsea and then Mo England. Mwanchete sauringa nama to defend and at the same time aromu ya so attack. Tima nyabona nda kembu ya kiboli anda ke oigwetara ke ko kiotina kukina amone timu ya Mayaka FC watero kirana wikira soko nyora play time woni ya morase league ya regional league nda kama bagavere inse ya division 1 rizite kia renge na ke ragato ko exposure ko ya league mono league ya Sarongo rwa Gusii league ya Sarongo ya Gusii nen kongwere ko mostly chiricha Nairobi gari kiagara chitimu kaiga chinyinge chitimu chikurwanda position 1 irinde chinyare kopanda ono konyora motebe getibu ya na bomona omurabere gabwa selige ya senga kientambe sana lakini kulingana mna Mayaka ntwe slogan yeito tomate ngato gwake ligia yemo togwake season togotire season togotire ono igoto focus timu na sai irinde tonyare kobwatia chitimu echire motiyeito erinde torrebo sento tire nainto mbia mono sara da all the best se career ya timanyanda ke to chiko koranda kenseme to gwatamo naye timanyaya bona maro kyobwate gwikirani gwetero umupiro yo ngoteba ngotokonyore mune bichana ande munaboni gonyo bichana ebinge byacha bya train bairana mwawo sobo mande bakore gas at least ngorusi ore bichana ebingase obusari obongase binyoro ande njengo advice bichana Mayaka gaigamba to teribaga na bago chage gabago soye polytechnic yeto gaiga baira abana chisukuru ngote ya bange babonga baba soye gaiga bange babomba soyete gaiga na ba advice rimuno mwalimu ngaki so gaiga erinde monyo amasomo mato mupiro na twaka mwisho nganote amasakarao wono noni chengo nyango ande kasi agara gobana kore skuru na munyoka gochaga gagetieri ndingeranezo ezi na bandi igase bayire kono go balance era kirime terno somerto bwali mutanya base kwali kira ko balance igase so mereta muneye yageti igase so merete ngoenda mate gasi so merete to goende ke mambi ba saa moja twakora saa 10 ya maragoba primary sa secondary njeno marmo ba secondary school ki mi kiare ni secondary. Okay. Okay. Wono gari ngo so mi ba saa 10 na kore urasi byane skuru yare na irana. Nari ne bigbiya antrimbo kina wonyo anekere reso esi ne bango nyorundange 30 minutes lakini mbanga nchirite mba understand tiga singo kora na uweto mango chase tino. Mya mono sana to chokora se motaba timanyangana ya yo mwari go chase bali bonse ba torigere tigotera Ndizi TV kuromo chakano mbaka boni ngana ya oneri okurire kamera. Anjengo bateimbu ya mono karibu sana home hapa Nyaore Mayaka ni timu poa abantu mbanyanjete inchuga igamura aligerero mupiro ito erinde moto support togenderamo mbia mono sana na all the best ase career yao wewe nyaka kwa nere Benjamin nere Moreno kuroiga timu ya Mayaka FC otorera bange gore omugano je timu ya ayo monyene no gwato mugano onye ko gwato mugano turikere gwetera nseme ya Ndizi TV News digital nseme ya Facebook osonkerenje gwetera nseme ya Facebook page ndemo Steven Captain 001 na engo talere onsangere na yo mugano kusuri wane timu umuikere ndikere twaka batogosanganera abuno twikira omweri bwa omoroberi bwechi gosori na Captain 001 yandago tengera Ndizi TV aiga no wanso Gusii.